General Secretary no, Advisory Committee ni Chairman, Ex Chairman, joto adong Khotriyo somajni bwrwi mothani bedekni adongjwk songno bang hamjakmani tei khulumung yapharo. Joto hangkhor Chowdhury, kami Chowdhury jara phaijak oro Khotriyo somajni joto tangphangrokno hambai yapharwi kok samani age chini council ni borom gwnang chairman mwchang Jagadish Debbarma no bang khulumung yapharo. Jotono hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Somaj ek jaga bwchai tongya ang nukmani. Ani mo boyoso bo ang nukha, society does not stand in one place. Je Khotriyo somaj 1923 salni kok salai tongo, a jora mobile kwrwi, a jora bike kwrwi, a jora Toyota gari kwrwi, Hindi cinema, rongin cinema kwrwi, 1970, 71, 75 sal rogo se fighting gwnang cinema rok chengsajago. Tabuk khe borok cinema hall o thangliya. Tabuk mobile o se sob kichu nai. Miya kaisa kailai panda thangmani khoroksa charaino bini gori o se kok sai tongmani khwnao hai. Boro nwng hinwi swngo hai. O mobile phan se nangliya tabuk. Somaj, somoi kaisa jaga bwchai tongo. This is the big realization of life. Omo bo bastob je somajno khibiwi kuno khoroksa borok bwchai phainani abo bo muskil. Nwng achaima loge loge kaisa raidani bisingtwi toro nwng. Tini ang Animesh Debbarma achaimani ulo Ingres kuno poribar thani yaphar rwkhai ang tini Kokborok manglakha. Ang tini muya chakhi chanani rwnglakha. Tini je kok oro sajak kha thasingo thalik bwlaini duita bwlai bai sema naimani abo nuglakha. Ma Kali de hinai, Ba Kali de hinai, kwbangma abdei borokni moddhe proshno wngkha. Soni puja riman jagao ang nije tabuk muitu tongphai. Baba Soni Gusai de hinai na Ma Soni Gusai hinai, aibo swnglaikha. So all these things, omoni bisingo chwng bo haino Khotriyo somaj kwmai thangphano 2008 o omo revive khlaikha, khub kaham. Kintu tabukni somoyo Khotriyo somajni samungbo Maharaja Bir Bikramni amolni ahai tonglak, tabuk slai ma slainai abo. Slaijak wngnai. A jora drugs kwrwi, drugs ni birudde kok sanani kuno kok kwrwi. Tini chini somaj drugs bai neshagrosto, drugs ni birudde ma bwchanai. Tini chini somajo nugo, kaijakmani ageno 3 bochor bwrwi twi bo somajo twi chai tongo. Boro sab bichar khainai. Jodi Tarun Debbarma Kokborok master, Hangkhor Chowdhury, bo bichar khaina thangkhai somajo status nuknai. Khoroksa TCS, IAS ni bwsla. Bo nije TPS officer. 2 bochor nogo bwrwi twi tongphaikha, nwng bichar kha khairokgo bo. These are complexities in the society. Agi rajnoitik netarokni temon power nukya. Abo oro ya. Sara Bharatborsho no politics mane jonoseba se. Neta rokno, MLA rokno ang nije nukha. Public gari kawi uklogo gari thingkloi thango. Neta rok achukya MLA, sitting MLA, Bidhan Sabha. Tabuk MLA rok hai khe choliliya. MLA ni Maruti gari ya tabuk. Scorpio nangnai, Bolero nangnai, alada mobile handset nangnai. Somaj kaisa jaga bwchai tongliya. The society has progressed. Abo negative progress phano wngmano, positive phano wngmano, but somaj ekta jaga bwchai tongo. Aroni bisingo no sobche challenge wngnai Khotriyo somaj ba any somaj, abo Jamatia hoda wngmano, Rupini Council wngmano, any challenge wngkha joto borokno, shikkito, oshikkito, rang gwnang, rang kwrwi, proitek borokno khobwi manya hwnkhe samajik bebostha rokha khainani ek ongshoni borokni bagwi abo kothin wng bwchanai. Ang khe abo nukbai. Tei kaisa tini tongthotok Bir Bikramni amalo hai. Seng twinai bo chinino, khajna thumnai bo chinino, sipai sontori chinino, ha chini hai. Kintu ha bo kwma khai, sason oro kwrwi khai. Khud Maharaja, tini je kwthang tongnai Maharaja no, nini bosong bisingo no Pradyut Babu nungnai bo tongo hai. Buini bosong kok kok thang de. Wansa to jora phurkhe Maharaj hwnai, jora wi ano bumung khunai. Wansa kok sai lab kwrwi. Kintu nini Tiprani bisingo no Pradyut Babu hwnwi chiriknai chirik tongo. Joto hoda, okra hoda committee rokni bwskango je challenge wngkha, proitek bosongno twiwi, all sections of people no twiwi o committee mo samungno jai jai khe khlaimani. Chwng nukli chini somajo simi Thuruk bai Hindu rok mai chaya, Brahmin rok. Ang bumung khuin sabai. Bilal Mia jokhon montri wngkha, Kalyanpuro thangkha bo. Brahmon bai achuk bai chakha bo. Sab bazar naikha montri se kotor hai, dormo ya. Political power bahai wngkha tini ha sakao Ishorni pore khai politics ni se dam wngkha. Nogo nogo Jisu Khristo, nogo nogo Mahadev, Kalini photo khachima hai sara Bharat borsho o sobche photo khachijago Narendra Modi ni hai. Je political power, politics sara nwng nok khungsani sanction manya. 5000 taka GB o naijaknani signature, politics o aswk tongnai rokni signature mas manliya nwng. For everything in life, politics has become the greatest institution. Abono tokkor rwui hodani committee rok bwchai phainani, omo bo kaisa challenge. Tei ekta challenge tong. 300 jon borokni kaisa hoda bo, bo bo nang ekta jati. Abo bo chini bagwi ekta challenge hai. If we study the history, oro onek gyani guni borok rok tongo. Even countries like United Kingdom, chwng jotono nugo omorok Englishmen. No, not all of them are English people. Aro Irish tongo, Scottish rok tongo, Wales bai England o tongnai rok, they are the real English speaking people. Mini wish borok bo kaisa Great Britain hinwi khlaiwi dophani porichoi mano, "I am a British fellow." Nobody likes to say, "I am an English fellow." Karon England bai Wales o borok temon kwrwi. If they do not take Scottish and Irish along with them, British wngya khe biswa bazaro, world politics o, world economics o, Englishman rok bo dam manya. And the same thing chini hao babo applicable. Ang 300 jon borokni hoda sai tongkha, ani ja, ani kok ma sanai. Ang o Jamatia sama saya, Debbarma sama saya. Ang 350 jon borok twi phano most ani prithibi raglai tongo, nini ha biyang thakai. So, Tripur Kshatriya Samaj as one of the biggest organization, largest ekta hodani committee ebong tangphang rok wngwi norokni challenge teibo kwbang. A borok rokno norok bujok mana nangnai. I am telling seriously, ma wansuknai. Rino rwkha chwngno customary law. Thajik ang khub khwnathokjak kha chini Kshatriya Samaj ni borom gwnang General Secretary je kok sakha. Customary law manmani ulobo SDM rok, BDO rok, borokni aje rihorjakni decision abono recognize khaiya. Nini ani je khlainai abono tam guarantee tong? This is another challenge. Bini bagwi soyong je kwthang Maharaja, even Maharaja will watch this program. Even his concept today is thansa. Chwng thansa se mangnai. Let us break all these barriers. Chwng Tipra se mangnai, chwng Tiprasa se mangnai. Ang Debbarma, ang Reang, ang Jamatia, tam pherlai ba. Kaisa bai keha, sao bai sagwi, tam aswk pher bai. Not much. Palmini jodi chwng Tiprasa concept o stand rwlai manya hwnkhe, common customary law form khlai manya hwnkhe, we have different challenges from other community. Chwng bai chwng liya ble oro, chwng saro bo bui kwbangma wng thangkha. Buini bisingo bo darogwi tongnani chetona chini bising ma phainai. To ang khe ang naio, ang onek somoi customary law ni kok nang chongo. To customary law, Reang customary law, Jamatia customary law, boro boro common laws tong khujok di. Tarpore sub paragraph ri thang de, specifically mo Debbarma rok tikisa juda, Reang tikisa juda. Why can't we do that? Ar hothat khlai 80 bochor, are wansao bahai no. Ek somoi Khowai o kuno court kwrwi, tini court rwkha. Jompuijala o agi court kwrwi, tak Jompuijala court rinani bagwi chini thani land approval twlangwi thangkha koyek din age. 6 acre ba bwswk bo land allotment nai tabuk. So, more challenging scenario o Kshatriya Samaj bini samung bai darogwi tongnani teibo kwrak samung ma tanglainai. Jodi omon bisingtwino chini kami amchaino chwng chapnani hwnkhe chwng joto bosongni borokno chwng ma khopnai. Omo absolute must. Karon kebo maninai, kebo maniya. Kwbangma hoda rogo bahai nuknai. Je Christian khainai bo ma maniya. Je Hindu bo simi se maninai. So, somajo onek srenini borok phai haphaikha tabuk. Oro chwng nukle hai se agi Debbarma bai Debbarma no kaijak maximum. O para bai o para se. Sodor ni bwrwi no Khowai o sogwi agi. Khowai ni bwrwi bo Bisramganj o sogwi agi. Aswk hakchal kailaimani system kwrwi. Sabo rohornai bwsajwk no aswk hakchal o hai. Kintu tini Debbarma jwk bo thangwi London o kaijaknai, Ireland o kaijaknai khoroksa khoroknwi tongo. O bebostha o Kshatriya somaj je tini kaham khe bwchai phainani bagwi norok je kaisa uddog nahakha, I really welcome, omono ang personally welcome khaio. Phiyaba challenges je bwskango tongmani abono bahai khlai katinai bwchanani ebong thansano swbaiyawi bahai khe chwng joto pal daroklai hani rights no chini yapha naharnani a bwkhak thangnani bagwi ang jotono kobogo ebong khoroksa tei khoroksa bai walaiwi bulailaiwi oneness tubunani a bwkhago thangnani bagwi nischoi chini Honorable Chairman song, ex Chairman song, jara Khotriyo somajni songothon bai kwbang khe gwdal tongnai jora rinai chini adongrokno ang omono koboknai. Jodi chaya chukya kuno kok sajak tini tongkhai nakardi, tei kwbang kok saliya mwswk sawino norokno hamari rithung Ishwar, aswk kok sawi ang ani kokno mwthaksi. Hambai.